Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Mae henwad fan hadau yn arwyl i mi, gwlad byrdd a chantorion enwagion a fri. Ei gwro... Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Dwi wrth y modd hefo'r syniad yma fod Cymru yn wlad sy'n llawn o feirdd a chantorion, a'r gwir ydy mae gwlad y gan fi hirioed. Pa gerddoriaeth bynnag dych chi'n ei fwynhau, o Shirley Bassey i Bryn Terfel, o Ger Dant i Catatonia, does dim gwadu fod hen wlad fy nhadau yn ysbrydoli cenedlaethau o feirdd a chantorion, cyfansoddwyr a cherddorion, awduron, arlunwyr, cerflunwyr, penseiri a gwneithurwyr ffilm. A dweud y gwir, dywedir fod cael eich geni yma'n fwy o gael eich geni a chan yn eich calon nag o lwy aur yn eich ceg. O'r cyffro fod yn rhan o'r dyrfa yn Stadiwm y Millenniwm yn canu Cwm Rhondda i wrando ar eiriau drwy'n dacre yn angladd cyfaill, neu wrth edrych ar adeilad anferth sy'n dal ein hanadl ac yn gwneud i ni deimlo'n fach iawn. Dyn ni gyd ydy cael y profiadau hynny pan mae rhywbeth yno ni'n cael ei ddeffro, rhyw wefr sy'n yn cynhyrfu yn bodloni. Nid bod rhaid i chi fod yn Gymro i brofi hynny, oherwydd yn ddofn yng nghalon pawb, mae'r newyn a'r dehead yma. Cwestiwn, pam creu? O ble daw'r awydd yma i geisio dal gogoniant rhyw le neu eiliad neu emosiwn mewn darlun neu mewn geiriau neu alaw? Be sy'n yn gyrru ni wneud hyn? A pam fod gwaith artist gwych yn gallu'n cyffwrdd ni mor ddofn? Prynai bod yn chwaraeus ydyn ni, neu bod yn ymarferol neu'n mynegu rhywbeth cwbl bersonol? Beth ydi ono ni sy'n cael ei ddeffro wrth ddod i gyswllt ar angen sylfaenol yma i greu? Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl.